Lokhimon Sangha pen chepatirpi ponsi Mei Hongjai Amei along Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen KAAC team Karbi Anglong atum pen kachetongdun. North East India angkang along nongnam kachethangklong alongri lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo jasemet lakha 2 Dolamara Lokhimon Ashram alongri along pini sokphe-e apam along kepaman pon Amei Hongjai Amei along India along nongnam kachethangklong asong japo Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong ajabang North East India along nongnam kachethangklong asong japo KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA mate Dei Speaker Doctor Numal Momin, Karbi Anglong MLA, EM, MAC, DC lapen SP atum pen chenglok bangso amei along nangchetongdunsi alir alon pen mei pachun pon. Jaimek ateng pen adap baji 10 apor Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma nangsunsi puthot Kuru ahem kangthir along an pale damsi Kuru chedorsan lapen long-e kesom pon asai tang-et aphi puthot sokphe-e apam along kepaman pon Mei Hongjai Amei along nangchetongdun. Lokhimon Sangha saiphu kong Gandhiram Timung chepahemphu amei along saiphu kong Robi Singh Hanse pensi alohi kapachini lapen mei kepha alamthe jaipon. Bangso amei along Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma pen mei along kaningjepon ateng ke pini pen phong 2 lo ne kevang. Lapen bangso alongri along Arnam Lokhimon along kachardom pen hirjume kelong thetan ajok ne kevang ning ingsampik. Lapen mei along sokphe-e anglong along Lokhimon Mondir kekim ponji aphan kuti 5 atangka Assam government pen long-e som tekang. Bangso amei along Lokhimon adhorom aphan kekroi arat pen chenglok Karbi arat ariso ejang sarpi sarpo aklim angphar pen chenglok suri suri arat chetongdunsi alir alon ingsamjin ingthir-et pen mei pachun pon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. সংঘৰ ধৰ্মীয় সংহতি সভাত যোগদান কৰিলোঁ আৰু গুৰু লক্ষণ হানছেক দেৱৰ প্ৰতিমূৰ্তি এটা উদ্বোধন কৰাৰো আমাৰ সৌভাগ্য হ'ল। এই সমাৱেশলৈ মই তৃতীয়বাৰৰ বাবে আহিছোঁ। ইয়াত আহিলে সঁচাকৈয়ে মনটো এক আধ্যাত্মিক শক্তিৰে ভৰি পৰে। মই পুনৰ লক্ষীমন ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তক গুৰু লক্ষণ ইংতি হেনচেক দেৱক শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ আৰু বৰ্তমানৰ গুৰু মদন ইংতি হেনচেক দেৱকো মই প্ৰণাম জনাইছোঁ। দ্বিতীয়টো প্ৰস্তাৱিত। এতিয়া মেইন ইয়াত হ'ল, যোৱাবাৰ আহোঁতে মই পাহাৰৰ ওপৰলৈকে ৰাস্তা বনোৱা কথা আৰু বাকীখিনি কৈছিলোঁ, সেইখিনি হৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ লক্ষ্যটো হ'ল যে মন্দিৰ, আমাৰ পাহাৰৰ ওপৰত আমি যদি মন্দিৰটো সুন্দৰকৈ বনাব পাৰোঁ, কাজিৰঙালৈ অহা পৰ্যটকসকলে এই অঞ্চলটোলৈ অহাৰ সুবিধা পাব আৰু তেওঁলোকে পৰ্যটনৰ দৃষ্টিভংগীৰ পৰাও যথেষ্ট এটা ঘূৰি ফুৰা, ট্ৰেকিং কৰাৰ কাৰণে এটা পথ বিচাৰি পাব। গতিকে পৰ্যটন আৰু ধৰ্মীয় দুইটা দৃষ্টিভংগীৰ পৰা এই মন্দিৰটো আমি নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram Ronghang আৰু বোকাজানৰ বিধায়ক নুমল মমিন হোৱাৰ পিছৰ পৰাতো কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়ন হৈয়ে আছে, কিন্তু তথাপিও আগন্তুক দিনত আৰু কিবা কাৰ্বি আংলঙৰ চাওক, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমাৰ মেইন যিকেইটা কাম আছে বৰ্তমান, আমাৰ ইয়াত যিখন এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আৰু ভেটেনাৰী কলেজ, এই দুখন আমি খুব সোনকালে নিৰ্মাণ কৰিব লাগে। তাৰ কাৰণে বিভিন্ন ব্যৱস্থা চলি আছে আৰু ইউনিভাৰ্চিটিখনো আমাৰ এজেণ্ডাত আছে। হ'ব।